Georges. Et voici Maman Pig. Et voici Papa Pig. Peppa. Le hockey. Peppa, Georges, Maman et Papa Pig prennent leur petit déjeuner. Le soleil brille aujourd'hui. Peppa et Georges ont hâte d'aller jouer dans le jardin. Maman, est-ce qu'on peut aller jouer dehors? Bien sûr, mais seulement quand vous aurez fini de manger. Georges, ne bois pas ton jus de fruits si rapidement. Georges a bu son jus de fruits trop vite et maintenant il a le hockey. On a fini, on peut sortir jouer? Pas tant que Georges aura le hockey. Ça y est, il n'a plus le hockey maintenant. Hein? Tu n'as plus le hockey. Bon, c'est d'accord, vous pouvez aller dehors. Mais surveille bien Georges. Peppa et Georges adorent jouer dans le jardin. Écoute, Georges, je lance le ballon. Et toi, il faut que tu l'attrapes. Ça suffit, arrête d'avoir le hockey. Oh, Georges! Maintenant, c'est toi qui me l'envoies. Et je dois essayer de l'attraper. Georges! Oh non! Le hockey de Georges les empêche de jouer. Écoute, je sais comment te guérir de ton hockey. Il faut que tu fasses tout ce que je t'ai dit. Tu veux essayer de te frotter la tête en même temps que le ventre. Très bien. Maintenant, tu n'as plus le hockey. Le remède de Peppa pour guérir du hockey n'a pas marché. Georges, tu n'as pas fait comme il faut. Je connais un meilleur moyen de guérir le hockey. Tout d'abord, tu vas sauter le plus haut possible 3 fois de suite sur une jambe. Maintenant, tu vas agiter tes bras de bas en haut. Et tu vas tirer la langue comme ça. Et maintenant, tu vas fermer les yeux. Garde-les fermés et tourne. Fais-le 3 fois de suite. Le nouveau remède de Peppa ne marche pas non plus. Georges a toujours le hockey. Ça y est, je sais. Pour soigner le hockey, il faut que le cochon malade ait la frousse de sa vie. Georges, je vais être obligée de te faire peur. Mais je le fais uniquement pour arrêter ton hockey, pas pour m'amuser. N'oublie pas, je vais te faire peur, mais c'est pour de faux. Peppa, tu ne devrais pas jouer si brutalement avec ton frère. Il est encore petit. Je sais, maman. J'essayais seulement de faire passer son hockey. Le hockey de Georges est enfin passé. Et voilà Papa Pig avec 2 verres de jus de fruits. Georges, si tu bois trop vite, tu vas encore avoir le hockey, mon chéri. Moi, je suis plus grande que Georges. Je peux boire mon verre aussi vite que je veux.